Quai de gare? Non, quai de Loire. Quai déserté, Orléans ensommeillé. Tiens, une âme de jeunesse éveillée, une âme matinale et légère qui paraît. Elle conduit une silhouette plus épaisse, une silhouette que je connais. Ah, mes silhouettes ne font qu'un, celle d'un homme arpentant les quais, celle d'un homme se jouant des pavés, d'un homme tout dans ses pensées. Du quai endormi à la Loire qui jamais ne s'assoupit, c'est une connivence qui s'établit entre celui bien implanté ici, l'amoureux transi, et celle plus frivole qui ne fait que passer. Des pas qui réinventent l'histoire, des pas qui s'attaquent à remonter le courant dans un combat avec le temps. Des mâts en souffrance, de vieilles coques en restance, dans un port du passé, conjugués là au présent par quelques fous passionnés. Un port fantôme sortant de la nuit, abandonné au bon vouloir des éléments. C'est dans une ambiance chien et loup, où le chien prend petit à petit du poil de la bête sur le dos du loup, que le fleuve, en un véritable lever de roi, se pare de ses premiers reflets d'argent. Estimant qu'il en fallait plus pour un fleuve de son rang, il emprunte les rayons d'un soleil naissant pour s'orner d'un premier galon doré, puis d'une tunique entièrement brodée, celle dévolue aux reines et aux rois. Juste le temps des honneurs devant un parterre restreint méconnaisseur, cette parure de scène lui est vite reprise par un astre magicien et très joueur, alchimiste à ses heures, mais dont le devoir, à cet instant, lui somme de poursuivre sa course imperturbable, tracée par la mécanique de l'espace et du temps. Sonne un jour nouveau sur la Loire, un matin pas tout à fait comme les autres matins, un matin béni pour un bateau et ses marins.
derrière nous cette Loire qui coule, que nous aimons tant, car nous sommes, nous, Orléanais, avec d'autres, bien sûr, les amoureux de ce fleuve. Vous êtes, vous mariniers, les détenteurs de la protection de cette Loire. C'est vous qui la gardez, vous êtes les gardiens de notre fleuve. Et c'est vous qui assurez aussi l'équilibre écologique de ce fleuve. Parce que lorsque vous voguez sur ce fleuve, vous regardez à droite, vous regardez à gauche, vous voyez la nature et vous êtes des hommes et des femmes proches de cette nature. Nous allons donc baptiser ce bateau. Le mot baptême n'est pas tout à fait adapté, c'est plutôt de bénédiction. Évidemment! Que ta main bénisse ce bateau et son équipage. Comme un vœu réalisé, un rêve devenu réalité, c'est un autre port qui sort de la nuit, une Loire qui sort de l'ennui, une mémoire qui sort de l'oubli. Est-ce le fruit d'une imagination que domine une profonde nostalgie? Qui sait? Cette stupéfiante euphorie en ferait occulter les barbares anachronismes qui brouillent ce qui ne s'avère qu'un songe éveillé. Mais voilà, le décor est planté, le plateau est prêt, les accessoires sont disposés. Les rasants sont allumés. Quelques notes d'ouverture et la représentation ne devrait plus tarder. Comme il n'y a pas de fumée sans vie, il n'y a point de vie sans feu sous la cendre. Rideau, le spectacle peut commencer. Les comédiens, disons les acteurs, sont attendus et vont devoir improviser. Scène 1, acte 1. En toute intimité, sollicitant la Loire pour un premier stress à évacuer, l'action est lancée. D'un naturel insoupçonné, dans un décor bien apuré, où les commodités se trouvent sur le palier, l'hygiène du matin est assurée. Si les cabines ne sont pas de douche, ici, c'est le plein air qui reste partagé.
Quant à l'eau du fleuve, elle s'en trouve quelque peu épicée. Première bouffée, l'air ici serait-il d'une irrespirable pureté? Les portes claquent, les entrées en scène vont se succéder, comme dans un scénario bien huilé. Attachez vos ceintures, turbulence assurée pour ceux que la nuit aurait trop secoués. Où va-t-il? Mais où va-t-il? Nostalgie d'un monde dépassé? Sans doute. Mais où vont-ils donc? À chacun sa solution, en solitaire ou bien en équipage, à la gargote, sur les quais, ou en bon pirate du fleuve, resté embarqué, mais en avance sur la journée. Acte 1, scène 2, le lendemain matin. Cet ange démoniaque qu'est la nuit accouche parfois d'un tout autre décor, déposant sur la Loire un voile de pudeur qui fait le bonheur de nos yeux amoureux.
Vaporeuse, elle s'offre sans bijoux et sans phare dans une demi-transparente nudité. Langoureuse dans ses mouvements, ses formes, à peine esquissées, s'exposent à nos regards attendris. Quelle Loire se cache derrière cette chaste voilette? Une Loire mélancolique, une Loire inquiète, une Loire éplorée, effarouchée, ou bien une Loire qui cache de vilaines pensées. Ce voile si fin ne s'avérerait-il pas, à l'instar d'une immense toile d'araignée, un maléfique filet dans lequel elle chercherait à piéger l'insouciant ou l'aventurier pour le mieux dévorer? Petit souffle de vent et le voile est levé. La journée de travail peut commencer. C'est toute une population qui prend la possession des quais. Du marchand de soupe au marinier.
oh Is, les bateaux sont armés, les muscles échauffés, les voiles déployés et dressés. Oh Is et oh, braves matelots. Et oui, le passeur s'est mis à l'eau. Nom de Dieu, bourde en main, que son auguste geste est beau. Tout marin qui se respecte a toujours des nœuds dans son sac. Un nœud pour chaque chose, dit-il. Et pour la chose, ça attendra, sacrebleu. Mais la pécheresse n'était pas loin, s'activant à lever la petite friture ou bien le gros poisson. Laisse tomber, répond-elle, joignant le geste à la parole. Déjà, le pot est mis au feu pour une longue mijotée, mise à contribution le galure de marinier, que les bords, en fait, ça le connaît. Is et oh, brave matelot. Is et oh, t'auras bien plus chaud. Is et oh, brave matelot, si tu ne veux pas finir coincé sous le tonneau. Fructueuse ou pas, la journée sera bien chargée. Il devrait en sourire, mais il propose en ce jour la tête de ses poissons, perdu qu'il est dans ses fumeuses pensées. Le marchand de sable est enfin réveillé. Et tandis que le ferronnier, bien trempé, s'affaire sur son enclume et bat le morceau bien chaud, les chevaux s'en vont râler dans leur coin. Tout est prêt et il se gratte de jeter les amarres et de mettre les voiles, notre jeune matelot. Un regard sur les guérouets, quelques interrogations, et l'ordre est donné pour le plus émouvant des ballets.
côtes de Loire. Dans nos yeux, tu retrouves en partie ta mémoire. En ce lieu fameux où tu t'es brillamment illustré, et ce depuis des lustres et des lustres, depuis Cénabum, et sans doute bien avant. Tu fis la gloire et la fortune d'Orléans, avant que tu ne baisses les voiles à ton corps défendant. Nous te l'assurons, nous porterons et léguerons le souvenir de tes trains de Loire, qui toutes voiles d'or rythmaient avec sagesse la vie sur le fleuve et le train-train quotidien. Tu as tout donné avant d'être abandonné aux éléments. Ce que n'a pas lentement grignoté la Loire en ses fonds a dû être brûlé pour chauffer les derniers mariniers. La vapeur devait être ton avenir et révolutionner ta vie. Elle t'a tué par inadvertance. Elle t'a tout volé. Ton vocabulaire, tes quais, tes trains, ceux de voile, pour les poser sur d'autres rails de chemin de fer, abandonnant à la Loire la quiétude, le calme, la lenteur, la douceur, la beauté, le rêve, l'air pur et frais, tout ce qui contribue au bonheur de se promener, de découvrir et voyager. Quai de gare? Oh non, mais quai de Loire, où l'on aime se retrouver, même si de façon ordinaire, notre ancestral rail de Loire, dans son intégralité, n'est plus guère emprunté que par quelques fondus revisiteurs du passé et par les migrateurs de toutes plumes, exceptés